Chini saka hamla khainai o jobab ma rinai. Ai ka jobab cholinai. Thangna bwskang chini saka. Julaibari Bidhan Sabha Kendro bisingo Purbo Pilak ADC village ni khobjak kaisa hatio chwng kaisa khaduma panda khaikha. O khaduma panda khai thanai 22 tarik, o mas ni 22 tarik o chini Kolosio kaisa patimung hamya patimung patilaikha. O patimung no twiwi chini sasok je sorkar tongnai, o sorkar ni chabi bai, mane borok chabi no hinsinai, borok ni mothorma bai, borok police rok chini je sengkrak rok no romwi tilangkha. Abo ang saimaya, Bharat borsor ni bisingo amtwi hai khe romjak, chini borok no thangwi naina hwnwi thana o thangmani teibo kaisa, teibo kainwi borok no chini sengkrak rok no romwi tongkha. Ebong ang obono kaisa proshno proshasonni thani, swkang case wngyawi thangwi naimani bahai khe chini borokno romjak, omtwi hai khe chwng thana tei thangwi se manliya bwle. Ang bo thangkhe ano bo romnai, bo bo thangkhe bono bo romnai. আমি এটাই প্রশ্ন প্রশাসনের কাছে, আমাদের নিরীহ যে ওয়ারিয়র্স রয়েছেন, ওদেরকে থানার মধ্যে বেআইনিভাবে আটক করে রেখেছেন, এটাই আমার প্রশ্ন। সাধারণ লোকরা তাহলে থানার কাছে কেউ যাবে না? থানার কাছে গেলে তাকে বেআইনিভাবে আটক করে রাখা হবে। এটা কি আজকের এই শাসকের আইন? আইন কোথায় গিয়েছে? সেটা শুধু আমার প্রশ্ন নয়, আম জনগণের প্রশ্ন। Aboni bagwi chwng tini oro choba khailaikha, o choba chwng aswk bai pairwya, chini borokno, chini sengkrak rokno jodi immediate borokno jodi release khaiya hinkhe chwng teibo choba kotor khlainai, sudu Julaibari ya, chini sara Tripura no chini Bubagrani twidulmung bai chwng chini choba kotor khlainai, wngya khe chwng teibo hor chwng lainai, orono chwng joto, joto sadi chwng chini borokno rohorya khlai choba cholenai de choleya? Cholenai. I chini sengkrak rokno immediate phiyok rohornani wngtho, haiya khlai chini choba oro thagwi tongla. Hambai.